ce qu'ils attendent, parce qu'ils veulent voir un peu quelle sorte d'écho, quelle sorte de conséquence cette mort sur l'espace public arabe. Est-ce que ce sera un genre de protestation, de réaction radicalisée, de nationale, ou est-ce que ce sera calme, en étant démocratique, moins dangereux, je ne sais pas. Mais moi, tirer dans la poitrine, en train d'exploser. Parce que, si vous montrez ça, bon état. Comment est-ce que cette image, moi je va jouer sur déjà les prédispositions de gens de croire que bon, les Américains, même en tuant Ben Laden, de faire des connards, pas armés, donc ils auraient été tirés sur les plans sans question.